Pinivo signify sir kebarni Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong pen eviction jia dim dudu colony la pen Khan Posti section 3 long aduya hoilong kahumri damsi kelangdam team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon along MLA Dorsing Ronghang EM Amar Singh Tiso EM Ritay Singh hilapen MAC atum chetong dunsi RDP dun Karbi Anglong live plan naman kardo pajiro normally gitu ke dak Karbi Anglong lapen Nagaland hoy dudu Khan Posti along dak block number 3 along sinilitum dolo pi nilitum jase pen kahumri pen dak nakathek dun long hanlo je dak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang lapen EM Amar Singh Tiso lapen Ritay Singh hi atum wang si dak adi manang lang lo pima la dak kedam tang aningkan la dak eviction padolo eviction padu pen dak penangan tu hem kecik kim pula buson ahok alam ko ansi ahok ma ko alam sin ahok ma pula bang solang ipatini bang si alang li metang pini Karbi Anglong Autonomous Council penang sunsi la dak adi maklong anang lang pon Lason si CEM pen ki than pon tingke prap chin pen border preaching la pen towar anparta kaprek development asai deng pon popusi pachini pon adun to high court pen order atingke 6 weeks mate hopta truck ing hong thapu hukum ki pia joksi nonamat eviction asai kedeng ing hong ik nangkok tu lapen aron ri pen hemrit ka chikim do anaphanta eviction mate tharle edji pusi pachini lo lasi non jongsi ke do bomatum dolang lepute prabjin pen ka cheterek edji aphanta pachini pon interstate border Nagaland aduya hoy lapen Karbi Anglong aduya hoy laso aduya hoy along Karbi Anglong Autonomous Council along le laso along le along aron re pen ke duotum aphanil tum Karbi Anglong Autonomous Council pen prabjin pen laso kapang thirji aphan laso lahaya dimlong nitum prabjin pen eviction ji aphan lahaya dimlong nitum akaprek asayang dengki kimji aphan si ini Karbi Anglong Autonomous Council pen banglo lapen dak aron re pen ke do bang phubang phe tum phan ken tuning pelo nitum dak bhari building dame nitum eviction adlo pahino adlo lapen ke non tame pining tame dak don pharohinira don thongkera truck abang phu ko hemna chikim lilo lahai tum phanil tum ko eviction ji pu ke cheng populo la sob dalang tum chichini lo amala dak ke do tum hananda che dam lab lo hem chi pripon ermasi la sinon bang ke nil tum Karbi Anglong Autonomous Council pen dak angton laso fencing gi piya phansinil tum dak boundary wall ki kimje phansinil tum ke claim lapen ke dak natural boundary do langroi do laso langroi longbanil tum Karbi Anglong Autonomous Council pen border pitching water resource department pen ke claim ponje phansinil tum la society deng claim ponji lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council long revenue ke long ji apotha dak gudam thepu theta nason tum ki kimje phanil tum dak chisik ponlo lasi site gutianda banglo lapenang paran tame forest department pen dak theng prang ke ponje phan Karbi Anglong Autonomous Council pen kasi sik sidang do border ide la so protection je phan kerai kom je phan la so sayang dengsi nitum kebang Bokajan pen ananterang lapen balipathar pen prozenterang Karbi Anglong live